Minister of State Ajay Kumar Mishra ke pachini pon ateng ke National Crime Records Bureau atum criminal reports ke pangrum si kang chapon pami pen statistical data on crimes ningkan surhini ra inkoi raisia hut ang thek paklang pon lo la so teng pen Dalits atum aphan ketengkheng pura Suri Throknerkep pen non an Lakh Isi ra Suri Throknerkep sose lamhoi plengtang lopu ang thek government a hin pen parliament aphan pachini pon lo Dalit akhai tumaphan ketengkheng lamhoi kadokawe pangrum pet pen Lakh Isi ra Suri Throknerkep ra sirkebra pharo sirkebra plikebra pho an kedamtang ningkan thliangbong National Crime Records Bureau along palidamlo kedamtang there chiglo ni phaing koi raisiar ni sarkar hin pen parliament aphan labangso puthak pachini ponlo labangsong theke paklang ponang kok atheke Bahujan Samaj Party asongja Girish Chandra hin pen karju kapadolong Union Minister of State for Home Affairs Ajay Kumar Mishra hin pen lamhoi kepi dun ahutsi klardak pen parliament athengno than pachini ponlo labangso hut Dalits atum aphan ketengkheng la pen kachinek pon ningkan surhini ra Throknerkep pen chenglok piniarniana phai paklang thala pen labangso ketengkheng kapajum pen kapawelong de jiaphan kopinia sai kedeng pon dolo maputa karju padopon labangso karju long ke thak dun ke lapuhenlo Police la pen public order pen kachira block alam an ke state government atumsi chapari deng pon Ministry of Home Affairs a hin pen ke states la pen union territories ke do ana phantame scheduled caste la pen scheduled tribes prevention of atrocities aron prabjin pen ke parim ponchi aphan aphong ka pin khat pon sadame padupon National Desk report Karbianglung Live